Sikessinna rupa tauwe, itu makessing, man tala umru hasuna amaluhu. To simata engka kaltore umur malampe, pale malampe umurna, pale napaddeppe Puang Allah Ta'ala. Pale malampe umurna, pale mega toba'na, pale mega sikkiri'na, pale mega suju, mega agasenna salawa'na, mega addadarina ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa syarrun nas, sijajana rupa tauwe, iga to maja, man tala umru wa sa'a amaluhu. Pede malampe umurna, pede makurang suju. Pede malampe umurna, pede makurang toba'na, makurang syahada'na, makurang salawa'na, addampe-dampe Puang Allah Ta'ala, makurang iko ritu salawa'na. Makkeda Nabitta, khasiral musawwifun, rugi to matu-matu e. Iya. Rugi tu matu-matu lebbi ke engka ada. Yaseng amatengeng, rahasiana Puang Allah Ta'ala, betul? Iya. Tadi sanna-sanna joppo-joppo mati anu. Pak Lurah, begitu. Jadi boleh doang, macana di harus na. Macege, bayangkan iro. Tette 2. Assalamualaikum Ustaz ganteng, Kak. Waalaikumsalam, Pak Lurah gerta. Apa sudah? Kepemeng. Seng, Ustaz, kamagai. Naseng. Kata betul tata ko boleh jolo boleh mereppa. Kamawe na. Naseng makabuka naseng, tete mete mete, tapi dia nggak dapat ala bawa deh Pak Haji. Ya, jangan minta ambil saja. Terima kasih. Iya. Lalu rumah kasih anu, gerobak, dia baju ka, pop, pop, galo apa tu. Sesama dong yang bilang juga tidak mau bayar pada tua baju. Sama-sama. So, jam 5 lo ka mata sepatiro. Jam 9 saya kurang lebih lisu ka. Ada ucapan bela sungkawa. Innalillahi wa inna Haji Isna? Haji Ayub meninggal dunia. Jolo. Bingung ka tu. Inga mate nase. Haji Ayub ka, Haji Ayub niga. Wah. Dia bingung ka saya gitu kan. Artinya saya tidak melenge tanya Puang Allah Ta'ala lagi tidak masuk rasanya. Jadi matur ka do dia, itu boleh. Kemaya ko ni, utane ibu na. Bunda, ibu mati se. Buka ni Pak Haji, Pak Haji ka. Wah, jemaah bohong se. Buka se. Weh, astagfirullahaladzim, innalillah. Pak Haji tengah. Coba bayangkan ini. Jadi makanya Puang Allah Ta'ala itu mate, ila setengah matenya. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lalu ku pole ajalanna tacce di rupa tau, tidak ada setawar menawar antara kita dengan Allah. Betul? Tau melangkah satu langkah ke depan, bahkan kita tidak bisa mundur satu langkah ke belakang. Itu tidak. Kasihan Puang Allah Ta'ala teman-teman lebih ke keadaan. Maka kue tak dampeng aka, perlu introspeksi diri tau. Iya. Perlu introspeksi diri. Sampai sejauh mana aplikasi kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tak dampeng aka. Siapa tahu, tellung di lino sappa da sengnge lino. Betul? Dia tu gaditi. De' nakkeda matu tengnga benni, de' nakkeda subuh, iya, de' salamana gaga, iya, taddampengakka. Tetapi apa hasilnya? Iya, siladde'ni matu paddeppungeng, tacceddi rupiah, tassiaga-siaga-siaga. Akhirnya dipanggil Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Ditinggalkan matu, matu melebbihkan kalian. Makanya ke ulama ta, jujungi akhirat, iccangi lino. Itu tidak. Iya. Akko mujujungi lino, miccangi akhirat, sabbarako. Meddu jujungmu, berturut-turut akkatenningemmu. Tapi narekko mujujungi akhirat, makkatenni lino, narekko maruttungi naseng, di aga senna akhiratmu, maccue linomu, tu lebbi ke engkada. Betul? Iya, taddampengakka. Rezeki itu sebenarnya taddampengakka. Rezeki itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, nanigi-nigi petu agamaku, nanigi-nigi mampi agamaku, wampiratto, upatuo-tuongetto atau tungeng linona. Betul? Puang Allah Ta'ala makkeda, Pak. Makanya aga naseng Puang Allah Ta'ala, narekko makkalolo atakku lokka dia. Iya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, iya lari ka lokka ri alena. Alhamdulillah. Bicara Indonesianya, apabila hambaku merangkak kepadaku, saya berlari kepadanya. Habis sabda Puang Allah Ta'ala makkeda, iya. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Aga bettuanna, Na nigi-nigi atakku simata mabela, nabbokorika, maddampe-dampe, maringerrang lao ri iyya, urengngi atuo-tuongeng macipi ri lino, enrengnge ati masussa. La haula wala quwwata illa billah. Wabtaghi fima ataka Allah daral akhirah. Ye. Wala tansa nasibaka minad dunya. Puang Allah Ta'ala makkeda, tuntui akhiratmu, sappai akhirat, aga sappa rioku, ero engka ko patuntukakko di akhirat. Tapi aja mallupai lino. Aro? Aja mallupai lino, teman-teman lebbiki engka hadir. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, hadirin jamaah takziah yang dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta ripangajariwi, ye, Muhammad, tokol melo. Iya Nabitta, Nabi atau sahabatna, ashabi, atani Jibrilu. Napoleka Jibrilu, mereka nasihat, loko mangkalinga, ye. Makkeda Nabitta, saba, ye. Isfa man syi'ta. Itu kulumiro. Hiduplah sesukamu. Loko mappuasa-puasa ko, de mulai ko nonroi. Loko massumpajang-sumpajang ko, de massumpajang ko nonroi. Loko massidekka-sidekka ko, de massidekka ko nonroi. Loko menhaji engka pramenre ko, de mulai ko nonroi. Tapi sengilah saba, fa innaka mayyitun. Melo manekki tu mate. Itu yang pertama. Yang kedua, aga naseng Jibril, "Ya Muhammad, wahbib man syi'ta." Muhammad, puji belum puji. Iye. Nabitta denre, Nabi datosi umma'na, "Ya ashabi, wahbib man syi'ta." He sahabatku, puji mupuji. Mupuji inonakmu, itu hakmu. Mupuji bolamu, itu hakmu. Mupuji otomu, itu hakmu. Waramparammu, itu hakmu. Tapi sengi, ya, fa innaka mufariquhu. Majeppunna itu mupujie dumi bawang. Ko taji iko salai, iko nasalai. Betul? Iya. Makkedai Nabitta, jangan melebihi cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kedua. Iya. Yang ketiga, aga naseng Jibril, "Ya Muhammad, waf'al man syi'ta." Eh Muhammad, ya. Aga naseng, pigo mupigo, eh Muhammad. Pigo, eh? Iya. Anu magello Muhammad pigo, magello lo kediko. Maja Muhammad, imbaca lo kediko. Nabitta denre nabelecce, ya sahabi, iya. Wahbib man syi'ta. Puji mulu puji. Iya. Wa'mal, waf'al man syi'ta. Pigo pigo. Iya. Tapi sengi, faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Na nigi-nigi ko ritu matane timbang adecenna najana, suruga onronna. Tapi na nigi-nigi ko ritu matane timbang jana na decenna, khalidina fiha abada, tempatna neraka selama-lamanya. Makkedai Jibrilu, fa innaka majziyun laka bih. Yang kamu kerjakan itu, apa yang kamu kerjakan sesungguhnya Muhammad, itu imbasnya kembali kepada kamu. Alhamdulillah. Ko deceng mupigau, Pak, deceng matu matu muruntu. Ako ja mupigau, ja tu matu muruntu. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, maka Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun." Itu amateng ceddi sumpang, Pak, ceddi laleng. Pattuanna, "Wa kullun nas," tungke-tungke rupa tau je mana iye. "Dakhiluha," melo manekki mate, Pak. Melo manekki mate. Kita ini hanya menunggu giliran, apa tak dosi nobbi Puang Allah Ta'ala. Siap-siap saja. Iya, teman-teman, lebih ki engka ada. Makanya, wingerappa pappasenna tomatoatta, gurutta, tiga senna bisa pineda. Silonga ya malagu, tunna ko di ajang ada. Makkeda gurutta, anakku imanenna. Iya. Engka pappangaja, Nak, iya, engkalinga madecengi pole ria. Aga naseng gurutta. Sebelum musileng lino, Nak, pegi naseng gogoso'mu. Tassilenga. Ada segogoso, jadi ada kaba. Misalnya ada segogoso, ero gogoso, pappaseng toriolo, gosok-gosok metto dipigau amala. Nah, Pege langka'mu, laku-lakuka pigau i deceng. Jadi amala. Na, pege naseng ko ritu bokomu, abbuku-buku mettono pigau sumpajang. Mage sikoco-koco tau di lino, sisekki-sekki tau di akhirat. Ini kan teman-teman Nabi yang tersering amal. Nafsi-nafsi tau. Kita lanjut terakhir. Panapi ceddi diala. Kamu lino yang kedua, diperiksa tau. Iya. Yang pertama ditanyaki, "Ma rabbuka?" Iga puangmu? Apa jawabannya? Assumpajaki, teman-teman lebih ke kadere. Tidak ada jawaban itu, dak kabu, saking kuki di lino. Ini dak kabu. Iya. Yang kedua, "Ma imamuka?" Iga imammu? Baca metoni Kurangnge. Iya. Wettutta ri lino. Iya. Biasa alena selessurengnge. Iga sitawa lupai, mure. Iya. Makin makkutana, "Ustaz, jadi baca Kurangnge, wa, itu tidak dekat deh?" Tidak. Ada mi bawang. Tapi perlu. Iya. Yang paling pokok itu dikafani, disolati, dimandikan, dikuburkan orang yang meninggal. Ako di ngaji, ya, mereka bukan wajib, tetapi teman-teman lebih kan termasuk perintah yang mulia. Iya, baca Quran. Magai baca mettoni Qurangnge, temberi mettoni Qurangnge alemu sebelum ko aga senna, sebelum ki mate. Sumpajang metoni alemu sebelum ki disumpajangi, teman-teman lebih ki engka anre. Iya. Assidekka metoni waramparammu sebelum matu waramparatta taja ke sekema Puang Allah Ta'ala. Dia teman-teman lebih ki engka anre. Jamaah takziah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditanai, "Man nabiyyuka?" Pegai salawatta. Iya salawat e, Pak, de' nacedde-cedde pahalana. Tidak kabuko di lino. Iya. Tetapi, ma qiblatuka, padeceng olota di Ka'bah. Ma ikhwanuka, padeceng sessumpungetta pada tak rupa tau. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, sebelum kita tinggalkan dunia fana ini, iya, teman-teman lebih yang kadere, tak ada pesan agama kita. Makkeda agamata, narampe Puang Allah Ta'ala, "Fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Perbanyaklah bekal dalam hidup ini. Bekal yang paling baik, takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepada semua keluarga almarhum Bapak Bahar Baco, ya, sabar manekki, tabah, ikhlas menerima cobaan musibah kematian ini. Mudah-mudahan di balik musibah ini ada hikmah yang Allah berikan kepada kita semua. Maka Puang Allah Ta'ala, "Isbiru sabiru, innallaha ma'as sabir." Sabar itu pada sabbara, dan nigi-nigi sabbara, terima cobaku, sibawa ka mati lena surugaku. Terakhir, maka Puang Allah Ta'ala, أيكم أحسن عملا. Puang Allah Ta'ala pancaji amatengengnge. Puang Allah Ta'ala pancaji atuotuongengnge. Magi dipancaji, Pak, Bu? Puang Allah Ta'ala matenengnge ata. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Melo mi maniti Puang Allah Ta'ala, Pak. Matangnga Puang Allah Ta'ala kenidi, agatta dita taddampengakka. Tania tappata, Pak. Tania gerettata, tania cantikta, tania waramparatta, pangkat jabatan. Tapi matangnga Puang Allah Ta'ala kata, "Ahsanu amala." Iga kemana makessing amala-amalana. Bettuanna ada. Kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diganti sengadina amal ibawa untuk melebihkan. Amal tabagi dua, amala husnul khatimah, mati dalam keadaan baik, atau mati dalam keadaan tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paita matengnge tabbagi, jadi kita tabbagi tellu, tapi karena ada corona, tabbagi eppai. Iya, mati syahid, mati biasa, mati lada tidur, mati corona. Iya. Kita minta yang pertama, husnul khatimah. Makanya, "Man ahabba syai'an adzkara min zikri." Dan nigi-nigi ko mappuji di sewa-sewa, ada kalau mate, iya tu tu mega napau. Tapage salawatta, Pak, tapage sikkiritta, tapage tobatta, Tapagi addampe-dampe to Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Resu matemmangingi nalete pallo mariwata. Bapak Ibu jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melalui kesempatan ini, saya mewakili tuan rumah, Ananda, itu ta? Ronald. Sekiranya almarhum semasa hidupnya, engka inrenna, iyarega engka pappinrenna. Selama ini de nissengi keluargana, engka laki mappaware. Lokka di anakna iyarega paddimunrinna. Yang kedua, sekira pabbaru wettunna tuo. Iya. Engka nera sipekka-pekka ada, siabbokoreng, sipe-sipe ati. Namate Bapak Ibu sekalian, ade' sempat saddampengeng ko didi, terlebih dahulu tabukkakangngi pintu maaf, iya, bara salama lalenna kuburu'na, salama to lalenna suruga Puang Allah Ta'ala. Dari kongka patah selatan lokka didi, terlebih dahulu ale, idi lokka dalena, terlebih dahulu keluarganya maafkan kita. Siapa tahu yang ketiga, engka ada-adanna, pappaseng, selama ye, yang kita tidak tahu, de nisseng keluargana, engka laleki mappolo. Aga senna paddennuang, mappawara lokka di alena. Bara salama ilalenna kuburu'na, insyaallah. Salama to matu sekiama'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah takziah mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan takziah yang saya bawakan pada malam ini, Pak, kalau ada mana lettu ki subuh dengan cappuna. Ada inti hikmah yang kita petik. Yali accubbu ko temmawari. Tata sempat di buat lino terselama. Menjadi renungan kita semua. Selamat toki matu sekiama'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kembali ke pangkuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin.